Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai April tarik 20 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Tamenglong, April tarik 19. United Naga Council, All Naga Students Association Manipur, Naga Women's Union khatni Senapati District Apex Body nunc April tarik 19 khou emergency meeting Tahamjam, Senapati District Headquarter khou dungc kanmei khou Nagamei ram lungc khou swluai swtiatmei pat bammei ti hei nuh ni makmei ndauhna zaeng neih thumh total shutdown tatkei khang latding laa kan the. Meeting khou tei Nagamei civilians kanei ta TM Kasom Village, National Highway 702, Ukhrul District khou swluai kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Nagamei phuam nunc theilayna sansimei ariu kanmei nunc tei highway khou dingthakna swluai kan tuang e twna sa kan e. Mi tuang thiak pat kanmei tei security tuang guang tang makmei khou rui pat kan tuang e twna sa kan e. Meeting khou guang kazauhmei leader nunc ta Thamdok Francis, CNPO President rui zayna mak kanmei Nagamei kanei ta nkhamhmei chakhwang lianloumei swna minute 2 silence period laalou kan e. Meeting khou tei Naga areas khou security biuna tiilou khang ni kazi naimei nunc khou sa kan e. Asai Nagamei kanei ta swluai kanmei tei Manipur Chief Minister khatni Home Minister rui Ukhrul District guang kanmei asat mak khou pat kan tuang e kumna public safety khang latryan swlou kanmei tei taanv swna taanc patlou o twna demand sw kan e. UNC, ANSAM khatni NWU rui zayna meeting kanmei khou tei zaeng neih thumh total shutdown hei Nagamei lungmei bam guay Naga inhabited areas khou April tarik 20 zipchung rui kahowna April tarik 23 kum 2026 zipchung nganv tatkei khang dinglou kan the. Shutdown khou hei essential khatni emergency service guay ta thu thing lak ge twna tithay kan e. Meeting khou tei candlelight vigil hei April tarik 23 tingzin khwan 6:30 kaimei ganv khou Naga District Headquarters guay khatni Imphal khou mak kanmei nei ta chakhwang swmei swna tatkei khang ni dinglou kan e. Mbuna Nagamei tuang customary practices theilayna Kuki communities ta social khatni economic ties hei temporary suspension khang ni dinglou kan e. Mi da khou UNC rui Nagamei guay CSO khatni institutions guay khou emergency meeting khou dinglou kanmei latding ti hei machuanglou khang appeal sw kan e. Imphal, April tarik 19. Manipur Police tuang cham theilayna Facebook account Meitei Nongsa Lamyanba twmei khou ganvsaekc ta lung tiipuamclou nuhmei lat khatni latlu tiipat mbu nuhmei lat hyloumei zaeng meic ganv khat ta nim the twna sa kan e. Nim kanmeipu zanc tei Tensubam Lamyanba Meitei kating kum 23 Imphal East District khou rui e. Tensubam tei Arambai Tenggol tuang member ni e twna sa kan e. Kumna police rui karuh khou investigation hei tatkei mbuna bam the twna sa kan e. Imphal, April tarik 19. Manipur nzangc district nunc khou Sunday tarik 19 nianmei ganv khou nganvna protest nthak makna tatkei bam e. Protest ranv ku bammei lungc khou security forces rui Imphal West khatni Kakching district khou tear gas shell kapna protest tatkei bammei nunc ta alay kan the. Trongloubi case khou rally tatkei kei kanmei ta Uripok, Koirengei, Imphal West khatni Kakching district kazauh kan e. Protest tatkei bammei nunc tei rui chang khou torch sina slogans azuh kau kan e. Kaniw guay rui state government tuang guang tang makmei ta pian makmei ndauh kan e. Mi da khou COCOMI rui Trongloubi bomb attack lam khou nchumhmei latzan swlou maksan BJP tuang political activities guay boycott sw khang ni sa kan e. Imphal, April tarik 19. TM Kasom, Ukhrul district khou Saturday nung Nagamei civil ganv nei ta swluai kanmei tei Kuki militants baan kazauh mak ge twna Kuki civil society organisation azuh rui sa kan e. United Naga Council khatni Tangkhul Naga Long rui Kuki community khang khuay nkhamlou bammei ti hei Kuki Inpi Manipur rui lunghamhmei ndauhna Nagamei ganv nei ta swluai kanmei khou Kukimei baan kazauh mak ge twna sa kan e. Kalam thu thay nthan makna Kukimei nunc khang khuay tiilou bammei hei latlu tiipat khang sw bam tuang de twna sa kan e. KIM tuang statement khou tei Saturday nung Nagamei ganv nei ta swluai kanmei area khou hei nummei phuam faction kasing gayna nai bam tuang e. Mi tei ching tuang nummei phuam na ramhna nzangc tuang phuam Arambai Tenggol kaniw ni nai bam e. Kaniw rui ganv sak tuang political interest khou simei taanv taanc bam nuhmei tuang ni nai e twna sa kan e. Imphal, April tarik 19. Home Minister Govindas Konthoujam rui April tarik 19 nung sa ndauh kanmei theilayna West Bengal Assembly election kum 2026 hei luai kan e thei Manipur khou security forces mbuna thau guang puni the twna sa kan e. Konthoujam rui press conference khou Central Armed Police Forces tuang 772 company sei Manipur khou lou bam tuang e tiki state baih thang election duties khang 88 company sei withdraw sw kan tuang e. Companies 15 hei withdraw sw hap dat khang sw tuang the tiki Manipur latlu naimei zaeng rui state government rui kham kailou dat tuang the. Ntaw hei 184 company state khou bam bam e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Ginki bu tarik 20 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Ginki bu tarik 21 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.